I mean, this is local Afghans guarding their local villages, their local district, making a difference. They know the people that come in and out of this district every day. They know who the bad guys are, they know who the good guys are, and they make it possible to actually do the rest of the development and governance work that is required to move Afghanistan forward. This ALP concept has really allowed for development and governance to begin to work and stabilize Afghanistan. It's not long-term development, it's stabilization so that we can do long-term development. There is a close collaboration and coordination between the governor, the chief of police of Rosgan, and also other relevant departments. So coordination, collaboration between departments and between the local authorities is the key to success. I do believe that, this is the job of the central government to extend its services to the most remote areas where development is needed, where services are needed. The people of Gizab have been able to take responsibility for their own security and actually provide a much more secure environment, which is enabling the Afghan government to come down here and do some more development projects. It's very critical for this area to receive development projects because it shows the strength of the Afghan government. This is a very critical location because the river that you see behind me basically cuts off northern and southern Gizab, and it also, the river is also a barrier between several provinces and multiple districts. So with a bridge that is capable of supporting heavy equipment and heavy large vehicles, this will open up districts for commerce. It'll open up, it'll connect two provinces for commerce and development as well as governance, which is very important in this area. دا ډېر ګزاب ولسوالۍ سپین ږیرو مشرانو ته دا زیری ورکړي چې پر دغه رود باندې چې نقشه دا په ډېر ښه شفاف او ښه شکل باندې وشي. داسې نه خدای نکرده د ګزاب ولسوالۍ ټول خلک نه زه دا د عزیزانو چې زه هر همیشه چې موږ دلته راځو دا د رئیس جمهور پیغام دی موږ ته فقط همیشه داسې کوو چې بل ته لاس نیسو. تاسې په دې کې ډېره جایزه ده. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. استعداد د زراعت په برخه کې د کرنې په برخه کې ډېر استعداد دلته لري شته ډېر امکانات شته چې باید دا ولسوالي باید ډېر پرمختګ وکړي د زراعت په برخه د کرنې ولسوالۍ کې موږ د پرمختیایي پروژې په هکله د خلکو باید خپل امنیت به تامین کړي. دا مطلب چې د ګیزاب د ولسوالۍ په سطحه کې نور هم کومک مالي کومک خلک لکو 9000 افغانۍ قیمت نیکاباته څخه تر باندې محمد افضله پل سړک دی چې 3 کیلومتره 9,220 افغانۍ دی. بعد که اینجا آمدین جمع شدین منتظر ما ماندین ما ساعت نمونه سوال صاحب ما انشاءالله در خدمت شما خواهد بدیم هر نوع مشکلی که پیدا شد دست. السلام علیکم انا پلچات زموږ د ولسوالۍ د ولس درد نشي دوا کولی.
یا تامینوو او د دوی سره دغه درخواست لرو دغه ارزو لرو چې زموږ مشکلات دې په نظر کې ونیسي یو څه د عجله وکړي چې زموږ خلک ولي د څلورو کالو وږي دي اول دغه پروژې په انساني شکل وکړي که چیرې دغه سړي ته به دغه ورکړم یا تاسې کولی شئ چې هر یو ورکړي اول ستاسو نه مننه کوم چې ستاسو د پولیسو سره یو ځای او په بغل کې دا زموږ د ملي پولیسو او محلي پولیسو او څنګه لکه څنګه ما چې مخکې وویل من همیشه غواړم چې په وطن کې د سیبګاش نوم د ولسوالۍ کې د شپږ کلن محترم رهبري د ولایت خدای دې امنیت راولي خدای دې له دغه ورورګرځنې له دغه تباهۍ بربادۍ څخه دې بېغمه دا زموږ هغه سالادار سره هم دلته د ولایت هر مشکل چې نه The wall ladder او خوشحاله شوي په انګلیسي ژبه کې ډېر هغه دي کلمات چې دغه سره ته دا ماته اوس مری متول چې I told engineer Hashim that we will help you find the money Marissa! هغه دا خو د ماتې ګوره مندا سبا هغه چې نوی مات بیا شو کار داره قماندان صاحب خب یه دفعه موتر جبره باید خوب چوبای قوی پس برن چوبای چیزی کنده شود تختای این جایی سرش رقم کنید ها سرش خیلوچ میشه دیگه اینجا گرفتهش دیگه راست كذا بني الحب Sergeant Major? You want to see? Good.